dihami bona hasuhuton do dihami akaya nakonna asa tungang gia nian asirohania matare bata di nalau paborhatton nututuan ka hami di basat tangyang asa tung dijalo amat taribata inang nahuhalongan amion di tangan siamunai asa marhite sianima amang permusik nami di nalau memulai mahami dia kaulon nami asa alu-aluan majalo amang permusik nami marhite uningan kamu tua mat taribata asa tunggang giat dapat akka lasniroha tujulan nari di puri-purian di natutonamion jala di jalo di tengah siamunna natutonamion alu-aluan majalo amang permusik nami tua mat taribata mola tema dia mat mertua di bata saya tunggang giat martinangi ma amat tari bata marhite pasu-pasuna dapo akan di luan jala jumpa akan di jalahan marhite siani amang permusik nami dina memulai mami dalam mengunduti dia karutnya kaparadaton nahokbar dia dat ni pinukannya kau putta alani amang asa dapot son nadok ni nakana matua segala gara-gara si teluk mardagul-dagul ina hurang lebih hami mengulahon ruhnya kaparadaton asa nanget ya kau putta sibuk kaparadaton asa alu-alu jamang jo tua kadopung sibuk kaparadaton mola tema diamu permusik nami jala udutan nami mamuse asa tungang giat dapat sondar nama tua silam-lam uruk-uruk silam-lam ai toba dak dana pedang marungut-ungut sude nama godang merlas neroa asa alu-alu majolo amang permusik nami tuamat taraza nalia nalulu alu-alu majolo amang asa gagabe rasa padua rasa panuturi aka amat tasori amat taraza songsoni nang inat tasori pada nalia nalulu alu-alu namang permusik nami gawe majalah horas dan izolma mulani parbinotoan alani amang permusik nami bama dihami godang mula-mula laos padomu mah godang sobat dapat tema permusik nami jadi molate ma di tuhatta molate manang di tonga-tonga ta tarlumbo bima nang dia mu permusik nami di son asa tungang gia nian dapat yakana ni luluan jumpa akan jalahan dapat sondaroknya kau puta takas indah peruba takas uzwak kola di puri-purian ni na tutuan amion di hamsa luhukna takas sabi maduma jala takasan malas roha alani i asa tung lihat gawe lihat horas dan hami di puri-purian ni na tutuan bama amang godang lihat
asa tunggang giat dapat sonaro ina matua si torok ni dakana si torok rating narubung do bulung na torop dia hana torok diang gina dihami bona sur di son dia ka parpinok parodok ya ka dongon bama amang godang siuki na patuk maniuk dot nama mol dapat tema acara siya kasuhutan Huso hai mama siya pasatay ni acaron Tuhita na maramarambi Tuna maramarambi Nung saya acara siya kasuhutan Pasatay mo saya acara Tuna maramarambi Dan satu lemparan di obuta Sirasana marata Dison asa tumanggia nian dapat sonaroknya kapuntain igala-gala si teluki teluk merdagul-dagul dihami ya kabon hasuhuton na martino dohon bolotung adong pehami ya kahurang bisuk do ya kahurang parbinotoan asa tumanggia nian maralum roha maralabo puso amat taribata asa nangit amat taribata na mga bulabul asa jumpa parhorasan partiron ipamatang partodion inayete ina magodang do idalah do borua di basa tikyon ina mabalo si mami i paronyo tuto nami bama amam
Anggia matong sahat ya kapaso-paso ni aka amatta si parjolo-jolo tubuh nama dokon ani yang mapagawe nani tawu-tawuan marhitiho dulu ton arita magawe hita ya kan martinudon na maranggi ala takas do hita diwesa tikon marsi paulo luan ala niate di hita ka na maranggi hita bona suhut ala ngasih kopsan hita tapasa majo turajani pemurut tate marhite ita ngiyang ni akan itu tuan nami asa tungang giya nan dapat song padok ni akan itu tuan nami takasin na purba takasin na kola takasami dapotan akan nani lua jupakan jalan jalo takasan maros ni roh ke jalan nari asa takas jo habis salu na ba marsi siukan do marsi paholan na patuk manu patuk marsi paholan ba majo amang ba isiu betul nami ilabok ni pusumu maradupok kami kagelemu bere isom mahamin ak salukna jadi hopartusi dihamu akka tulang nami na tulang nami tung masayla siduturo hanami mabereng hina tapakmu saluhukna di jalo tu hatta matang yang nami tuari perpudi tuara yang sijal hatta lamutabbaman yan dusni roha dohot hasadaud dihamu akka tulang nami na tulang nami asalam tabba goklas ni roha dihita hami akagel tukudo ko kampe so ni hata nami da na tulang da no pola bah rohamuna na patuguhon hasadaud do anggo perdohan nami jadi mauliate ma dihamuna saluhuna lumubi ma parsauni ulau taun mauliate situtu mau pasat tabi tulang na burju alabasana do na sa hatu hita marhipasok kita roja ganu ingan at tabi tuingana non iman manuluton natulak kuna burjuon jadi hobar tusima asa husob bahami akka tulang namion natulang namion amang parmusik nami asa bay damang magodak sobbay asa husob bahami akka tulang namion natulang nami
Rangdi Dongkong para deputan Barata sekaligus Boru Bere Dot Ibe Bere. musik nami asa tak kasupol hami rajani pemurun nami hon bahan majolo musik pol polori par musik nami dapat tema nama lo nami
Permusik nami apa dor ina matua tinawai tio bina itu panuhatan patu padamang madihamis tio tio nasapeo mamang tuhasata dapat toma permusik nami horas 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 hujau hami mamuse dihita namaramaranggi suang sonima di tanah maranggi boru bere bebere suang soni manang poparan de putan marata dot boru bere bebere pasat tami ma partikiat dia munahan nungari ding behame dison hidak kana maranggi terlumo bima boru bere do ibebere hame na rosian pinopar na punta opo marsabut di bagasat tikyon naturut berduka cita do ima dibandinggal honni na dua-dua na tahaholongyon tupi sangono perona perjongjong nami unang pola hita masih saritan wakana mulima tabaria tujuluan nari jala adong do dipatupahami songon namang rupi bonani hasuhuton manang songon gatini papanbungan nami naturut berduka cita non natudua nata haholongyon di bagas tikyon otik sosadia natar patu pahami di bagas tikyon pasupasoni Tuhan ima tajalo tujuluan nari sonima hata sidohonon sen hami maulate iudutima gabe terus mamang gabe ison rodo hami sian hita na maranggi marga basaribu ima boru do ibebere ima pinopper nyo puta opu basahan do opu muluk sodor gabung habis sudah hita gabe adi sialani permoding ni ima pasari mation ni na 2 tahun anggia matutu na 2 tahun diarah tuatai tutanga siamuna asa barjabar imana di surbu hasonangani suang soni manang hamuna salhuna tidak tering ni inata nata holongyon asa anggia marita bay bisut pokot holong na siya tuatai di hamuna asa totong Pola ate di mama. las niroha Gabe, Kudu mama. tusima ison adong ipapungahami oti iso sadia na pinapungnamion ima ala si saratangi yang dohita ima dia permoding ni na 2 tahun anggia maon dihamu asa tongki mau tu gula asim mau tu sira Ih, matu tua mang. Tuhan Gabe mamang gabe. asa songon di nama tu manong dorono nami asa balitang mendapa gabe nati na botabuan ari mu magabe molohot tamu marsi paulolo Matutu asa sasa ni solu ma satu pertian pertian ni 3 ras leleng mahamu mangolu hut horas-horas matutu gabe ma paradoli gabe ma molate ma paradoli di sana kaparadoli jong kami poparan ni oputa opu andi pasaribu nasian huta lubabulu gabe do hami amang inang mardok ni roha di par sarimatuau ni dainang nata holongyon asa di bagus seperti kianope dia kahita selalu nakana marhamaranggi nanukannya putaon alani dihita sian hami atas nama poparan ni oputa opuandi madoko tu hita hata nes dua masih dohonon nami ani apa gabe na tina tabuan arita mahita magabe akan marhamaranggi nambar hula boru molo tak kasih ta marsi pauloloan katai hata banyak kampung nami jadi dosrat di bagasan ulaon sarimatua di basat tekyon hamipe haha anggimuna sian poparanyo puta bor marsada na do turut berduka cita di persarimatuaon ni na tua-tuata opung alparoon di sok kami jongjong sian poparanyo puta bor marsada
tarihoran barasa ng soindohot, siyan perbakalan aparata pasaribu. Gabi. Molotung pehami mandokon hata di son. Nasada dohita di bagasan parhamaranggioni. Gabi Aka mamang. paradoli di basat tikyon bagasan holong nasihat Tuhani paborhaton na tuat-tuaton. Matutu mamang. Atong siyan hami. Molotung songon dia penon naboy tarpatu pahami. Nalau paborhaton na tuat-tuaton diulau persari matuanon. Gabi. Asal Gabi giat mamang. dapat sonata nama tua asa si titik sio pamen na hotang golang parauna otik sosadia na boy tarpatu pahami sian hami hanggi muna tuatta de batama manggohi pinasuna dapat Matutu. matutuson na idok nama tua asa tapunan si baganding ma di dolok ni pangiringan horas meta tujulanon narhamaranggi gabe marsi pairing-ringan Matutu. mahata sian hami haanggi sian Gabe, paparan oleh puta ate mamang. bor-bor marsada dohot boru mardongan moliate Ni madang dihami peparan na putay libang mulana. Gabi Dison, mabapak gabi. Jongjong hami dison anggi pertubuh muna. Na doh turut berduka cita doh hami di parlauni inat tanah hata holong yon. Tuk pesongonon torok sepiga hami siya peparan na putay libang mulana sehingga mahujulan nare lam torok mahita sa luhuk na pepanaran na putay. Songonima hami songonon doh hami na turut berduka cita tuk songon dia penon na buat terpatu pahami ima dinara menggogoy ulaw ni sarimatua ni dainang taho lang yon Gabi. Gabi sayang mamang. iya makoroh ko na din gani songon ni Matutu. masih dokonon nami songon ni dok ni na tua si torok ni rakkana torok na rating na rimbut do bulung na Matutu. torok mahana torok manggina torok manang buruna songon ni mahata siap kami Matutu. Molate mapara dulu. malihat mbak Mauliate ma perjulo tado tutuhan siala asi do tolong na tong na mangirik kita sia tiki na dabulu sa pertikianon jadi dihamu bonani suhut Gabi manang gabi. do hami anggi dolimuna Matutu ino inang. parni segala raja tung torok sopiga pe hami na mga 20 tahun las marohamu Matutu inang. tung songo dia pe si benon ni tangan nami ba asim may husira tonggi may hudula Matutu. si pakai muna mauliate Molate mainang gabi. Jadi mau lihat emak. Nyan aron do bapak kuson. Aleng ala dusurohan ami. Tumpen wae. Tuha ami pasat las marhamat ya. Lu among. Jadi mau lihat emak di tuata mau lihat emak nang dita saluna. Neset derahon. Do boru bere. Gabi ma. Jadi tu sono pen wae kerorona ami. Nang pora tro sopiga bercatu sama hita diakka. Ulau non. Jadi soni mak. Naboy terpesat kami. Son pangurupian nami tu hamuna para siduli nami. Adong dohatan na batuan modik otik na si butong-butong gudang semonang-monang. Tung sonop tu nabuh pasat kami. Son pangurupian nami. Tu hamuna hasutung bolon. Adong dohatan na batuan mandok. Titin na tinop pa ma les matok kodong ni rumah. Tung sonop tu nabuh terpesat kami sian hami ang giduli muna paparan sila raja. Tuhat na matongan mangguhi pasu-pasuna. So ni masyak kami paparan sila raja narong di luar daerah hon. Maulate balik tuhat ta. Molate. Tema di ta saluna. Oh, waktu sini Amang parmusin nami. Si ajur mula si ajur mula topa. Di sana manung ajong-ajong hami akan marhamarang. Kapaparan na puta. Alani amang, bayan ba kodang mula las padomu tu kodang soba. Ayo mau lihat ya mamang. Matutu asa marmula di hami akan nauli marmuli akan nadeng di hami saluna kapaparan na punami bonan suhutan na soni akan marhamarangi obartu sima ala torop do hita kahangginan na naron buha do hita mangaliat buha hirai paringkan suhu maksudnya barisan nate naing manoktor mahami musianya neng mangaliat asal dia panggabian dia parhorasan di hami akan marhamarangi na soni nang di bonan suhu nami obartu siamang Bay mamang kudang dia.
basa tinggo. Bunga mga dia mo at marang-maranggi. Terhormat daw dia. Wala sahali be, wala sahali. Sang sungulima nako tinuran. Neng borhat mahami akahanggi ni bonane suhuton. Napatuk maniuk, napatuk mamohol. Jadi partu simara dihita kahanggi. Akasiluan na tabuan. Ditikin na maniuk na mamohol lima tapasados roha. Dos gabi oras atong na malo nami. Gabi Pae mamang akagodang na bartu si asaw pasatami kasi pasaton nami pupol hami si pohon nami jalusip kami kasi sikon nami. Bay damang manang.
kemuliaan marga sinaga de tulang nami tulang narawat marga takubolo. Jadi mola tema di hamuna haha angkin nami song-songoni irajani pemuron nami bere ibe bere di basatikion ido orang nami nenak kapara duli ba tong maparingga kamu beri samuna sebasar anggia dapot sono nama tua ania pagabe nani tawo-tawon ari taro gabe rata kasih temar si paloloan jadi mola tadi tuhatta mola tema tarlumo winang di hamu angkin nami di basatikion apara doli anggi doli suang soni manang rajani pemurun nami takas doh bere kami iholong nirohamuna dihami bonani asuhuton iba di jojo nami iparteni netutu nami on rodo hamuna songona manggohi ijojo nami jala di patare doh kamuna do holong nirohamuna doh sadang nirohatta diakana maramarangi ima marhite si benon yakka tangamuna saya tunggang gia pakka paradoli yang kidoli si raja ibot raja ni bere songo padohan di badan nang padohan di todi saya tunggang gia matutu ya kasih benan di tengah munai saya manupak huakan nauli ma huakan adenggan hanon huakan jalan nyari bolo tumpe songo ya paradoli anggi doli songo ni dok akan nami boto nami bere nami songo nak makomalatehon dia kaholong ni rohamuna tuhami ba say ulima rohani badan lasmanang rohamuna ba ka paradoli so akka boro nami jadi di setikyon di la roma hami musema balosi asa rohami marsoba na patuk maroba maniuk na patuk maniuk dos marohata amang permusik nami asa takas johami mejawa marsisukan hami yakkan nama-namarangki ba dot marsipoholan ba mamang musik nanopa
Horas. Uli marohan di badan las manang rohan itu di imaroron nami di hiamun salu nang kinami nang boru bere be atau merhite yakadus nerata las nerata di besatikyon dabok matong songon narok ni akana madua asa si tabadua ma parlinggoman ni si borok amat taribataro silehotua horas jalagawe mahita nama orang di paroron asa tapula ni si bagading may di atas ni padingdingan pinitan ulanon asima rohani wattaribata hanok kujulan nari tu horas nama hitatong nama ramarangi horas marsi kairing-iring asa si torok didakka nama si torok dirating na rubuddo bulungna torok ma anak torok ma namar bisuk dihita namar haha namarangi songsoni ma dohot di borutta boha kaparadoli ngasih kok behilala rohanami ama jauh hula-hula nama hita na pangidon nami nian sen hami bona suhuton dihamunahang kinami asa sada para jongjong mahitan nana paradoli di son nama johon ya karajani hula-hulata so ni mahorpok kami sangat dok tua dihamunahang kinami ola tema mauli atema dihamuna bona suhnami son nga bajara ba judami gabe atema kia matutuari namang iu sita bema bisido olong nisak tuani dihamuna amang nanolomi aning madipun amang nami asal di tahun net tio ibatu panuhatan bae masih tio da pa sama tu hasatan nak melihat dapat tema promosi kami horas kian marga sinaga do tulang nami tulang narawat marga tapu bolon. Jadi songoni mari hita saluhuna hita poparan nio punta toga sinaga songani boru bere ibebere asarap marna tapak mahita songoni nang tulang nami tapu bolon tulang naraduk nami tapu bolon asarap marna tapak mahita kada tulang mau lihat Di daring rohul ulanay madapoton hami pargelengon na bama pan monomone. Gabi majalah horas dihamu amang boronami dipinukkan ni ulaun di badatikion ima di ulaun persari maduan ni imana boronami dalannya kamang boro ngar dinding dihami di di jojo muna amang nama rolami gabi mang gabi asang gia matutu sendok nama tua lihat perholasan lihat panggabian dihami nomor hula baru baik kamu juga deng lihat hasil lihat amjo na boronami
Kembali ke tempat masing-masing. Gudang nausi asal tami jujung-jujung niaka nato. Sudah hita ina nama jujung boros sih. Di ulau de pinuk kamu natapuk kasadarion di persari maduau ni naboronamion molo betung songodian non si benon ni tangan nami duk dalan nami martamiang las marohani badamuna las rohani to dimuna songoni majo sidohon nami to hamuna amang boronabi mau lihat gabe tulang gabe anggia dipindukan ni ulau ni naboronamion di persari maduau ni naboronamion songoni dokon nama tua mah doron nami Emenista batuan na perlinggoman ni Siboro di dia pimersogo pinopar na namanya jadi batama na mga roro dapaton iya ya masuk ya masuk, tabesa. Lagi masuk. Ya masuk. Lagi serenai. Serenai, bawa pukang barat. Jangan lupa.
tujolak kamang baru. Sudero tulang alana Songono ni mana amang baru? baru tung pihak kang nama jaloda na ganuk doda ma jaloda. Lah sama satu sak kita. Ni makamang baru naksawan kana baru. Molo betung tibis uloson manibis akka parsahito masyan abada muna doto di muna. Molo betung songondok nama tu madahonokku sitorok ni dakana mas sitorok nakina. Molo betung torop hawak kana martino dohon ba lasrohan ami goy ba iya kamu ulaun di barsari madani na baru nami manang hawak kana marangi. Amang nama lo ni ba musik ne. Dua. Baru musim mang baru naking akan nama tinudohon naramarang gima dohot ibotona. Na baru nang sangoni di hamuna ale berek kami diodos ni rohamuna nalam maban ulau ni na baru namion ima di ulau persar maduaon ala dos doro hamuna hami belas rohanami moloon dang ulus ni todion ulus ni badat do bolo na mangulos itu di muna amat tadi batama so ni maja sudah honok kutu amang baru nami do na baru nami dapotan na malo nami. Maung baru ala ber kami dinggal de ulau ni hamak kana martino dohon boha arong tepe songno namang baru molo betukurak kami manggora nak kaning babe na song ni pertekian naking pohapu pangbaran Roma jauh sama si pohapu si tubuh ni si nomor 2 baru pasangko mamatong baru do anak Seban. Baru pohopu sia nomor 3. Persangko mamadahong baru dah. Baru pohopu sia baru. Dia seban kuan. Kalau on ulus ni badat do, bolo ulus ni todi di Batam mana mangulus todi muna sedele madia muka gejang nimur. Pasahat. Oke. Ale buat tung silap kami yang baru. Arong dupin tadi. Akhirnya siko di bajon yang ka tulangnya. Gabi jala horas. Siko roha doa kerajaan hula-hula dan pola hamenya mangguari serasa. Gabi jala horas. Mauliate maung baru. Siko ula-ulo na pina siko ni akan Martino do. Jis sada maulos tu protokol. Dia pungsulin na jalan. Maung baru mau lebih teng songonon ulos setoro rabu nalo pasaton nami tu hamu. Selas marohan ibadah muda dotor dibuna. Ala olo damo marsibaloan lapatoreon ulau ni naboro namion. Mau lebih teng songoni di Batama namang goki pasu-pasu na tu hamuna. Mau lihat. Hira songoni maja amang boro siak kami. Masih tangi-tangi ya kita peparan yo puta. Nakaning ngasikop siap pangulian doi. Siap pangulian. Nakaning hupang idohok kami tu amang boro nami ala hami do pangulian. Hami bonani hari. Hami hula-hula na Martino dohon. Hupang ido tapang ido nakaning dioloy amang borota. Nungaing pe asa marsi jurak kita. Jadi songon hami hujo kami majolo sian hami
hula-hula bonani hari. Ini nama latik di kami baru bere do iremuna. Jadi song lima pinoparnya kang namion. Sin hami tong do peter namin song hata nama tuai tinalik na dorong putar do kota na tong do hami. Nama kilala di situ muna nangpe asing-asing margata. Jadi song lima di pinoparnya kangon. Naking nunga gudang hata nauli hata nadegan bisa niak karong tubuna terlume adik kahula-hula. Dohro matong hata nama tuai tiko mena ingrir bulung nai rata-rata hata nauli hata nadenga pinasannya kamat terajan itu sudah amat tare batama napas tosa jadi sonima pinoparnya kang namion tu sonope pangurupion nami asimoton tusira tonggimon tugula asrohono matong hata nama tuai titim menatinopa hudung lesni rumah tu sonipe pangurupion nami amat tare batama nabanggohi pasu-pasuma jadi sonia pada nami napas satu nami mak si benon tangan nami kamu aja mau tulang narobo ni nyoni botokko ala huboto hami pitu poparan ni ibotokko jadi sudah mahalakon dapotan ulos siak kami hula-hulana mau aura anak tak kasar ibu yang tidak mudo pe ate yang tidak mudo pe au ma tulang ni au ma anak omak munau. Jadi awal liling daw di julun ni liling guau na baruo liling guau isang jadi takas do huboto anggo harohaun ni nion omak munau ada rapak do termasuk aur parorotono do tulangmu bapak ni si sadar kami mana baruon rapak-rapak jadi liling di julun nabur liling guau isang dukon jadi au manak tulang muna na siya tarutung. Ngoredok tulang ni omak mo siya tarutung. Hami ma anak na. Ang waka tulang na nga mati. Hawi na mabanggati na. Reda? Ho na ma amani halak. Ho na mabur. Jadi ikom malodo ho. Malodo ho mangaju nyonak kang kimo. Jadi morotuk petinggal di huta ho. Modoro harus tanah persyarakat nih dengan adopi buruk kuda itu dah, ido biru ni jak kana marhamarang.
Songonina katok kay dami. Dingak ko dito dah. Iro asa boruni raja. Jalalong dora. Pora dilihat ko makmunot muna. Na burukon. So tung arong maddo. Bakkori maragama do. Maparjolo kamu paranda. Ay bajolo. Satabi, dihamuna kamu paranda. So tung arong iro ko kamu sudah burukon manang naaha. Ara pa ipajolo-jolo akka po paranda. Ipajolo geleng na. Ay ipajolo anak na. Ipajolo helana, ipajolo buruna. Jadi bakal mituhan doy. Anggo di rohay na buruk ko, jubolo daw niya sa nakakilek ko ni naruhana. Alay nang boy pangiduan na. Padok ni Tuhan itu. Jadi ma, dia muna akabirek ko. Ada hubak kami do ulos na marnab. Uloson, mangulosi bada muna duduk mangulosi partodio muna. Nung diberek kamu nilai ni uloson. Parkorhon nama berek kamu tujuan nario. Dakka bereda. Jadi ma, dia muna permusik nami, bak kau manau partusi. Molo swaha nganyo bewakilla sarupa me ay dia roa Mabuhay ray. nalado jajan dos maroha no mana sida katulang ya, kembali ke tempat. Nggak betulan? Dihita hula-hula bonani hari. Alevan pangidoak kami akamang baru. Nakaning huberek kami sian hami pangulian iliaton. Molah mer pangidoak pola iliaton sesuai hupartikian. Mer pangidoak kami akamang baru. Radedo hami bonani hasuhuto so dia mapaddo ni rajai. Amang baru sian bonani hari. Gabe tulang. Asa takas tangiok kamu. Itubu-tubu ni iboto namion. Ni ono maulus sebenarnya hari. Maksud tu saya matu anak, saya tu anak nasumar sotan, saya tu boru, saya tu bau pupangku hari. Nah di benai kamu mau ngaruh turun. Sorry mak. Aru tu bahopu, saya. Halo. Nah dunai kamu mau ngatur turun. Songon ulos dalan nitam yang nami tuhamuna mangulosi badamuna bolona mangulosi itu dimuna amat tade batama dialani anggia matutu hujulan nari sada mamu songo sadan naik asa totong
dabok muna aka persaulian naringgan. Alani nama lawan nami bajo aneh musiknya asih pasahan. Uloso. Ya, kembali ke depan. Molo betungan non songon dokon nama dua dihami torok dohami ka hula-hula muna. Bolo penno songon dok nama dua ser silo pagarong dua silo paudi. Molo tung sere pennon diaka nyon baru namion hasatana. Sudido hamu dapat ulida? Emat. Nah, dia lani nama lo nami. Sarohami mamohol-mohol ima pemuron namion. Ban godang natusi naringgan Ale sono nakan itulah. Oke. Nama joli ida. Ya, cabeza, será.
pinasahak muna di hami kajang mabarita gabi, kajang barita horas, songo torok ni Rabu niulos menetongan, pinopernami, marhitihon tamyang muna kerajaan hula-hula nami, asang giat maringanan ni anak kadisa na walu, jaladapot akababaga na lumaki. So ni masihatan nami hata hamulateo di pasaro nami, di hamuna hula-hula nami, siala ni raja nami. Gabi ang boro. Tung nasongo dia penon, sopa nami marado pokamuna raja ni hula-hula nami. Tumpe, jari-jari 10 pe 10 sedahus si majujung, batung lasma rohani rajai. Songo nima pangiruan nami asa atur marajai. Gabi majalah horas. Nami. Gabi mang, gabi. Naing madapoton raja ni hula-hula nami hami di bagas tikyon. Takas majo amang bayan gudang sumay. Iya, tambah isa mo.
ju na saur nang songoni multio nang songoni do dadani sabamuna ringgi sitio suara dohonon namin mas songon nama dua songok katani ju na sauron anggi mampinukan ni ulamuna sadarion ima di ulau parsari maduaun ni nabaronamion saur mahamu tudoluk nang saur tudoruan songon hatani si tio anggi matutu hudoluk kamu tong dapotan uli hutarop kamu tong dapotan persaulian songoni masongok katani si ringgi situ si suara songok kata nama dua mendokon niutur nakarak kamada bu kebing-kebing ngarohamu marsobatu hami hu marsapor hebeng anggia mamuliano kujolan nyaron siapa tawar batama namang goki kapasu-pasuna songori majoha tapang posek kami tuhamuna raja namang boronami bamaula dung sipulan non natuto namin natataholong yon tataruhan tuinganan persatokinani patakokon nami do hamu hula-hula nami sonima pangidon nami martongan di bagas gabi majalah horas di tersongono dihita terlumubina martino do nak songoni nak kaning tulang nami marga tepubulon ala dong dison boboni ima pergelengota dung bulan non naboro nami om manang ibebere menon raja nami patakokon narin na kita martongani bagas bahwa kita isi terlumubi kita na martino terlumubi madihamu hula-hula nai pasat tami jo kita pertekiano Muruan ada idok pamuruan tado pamuruan munado para kokon nain nahi tatu jabu banaudi di pamuruan gawi majalah horas ido hami di bobo munai anggiat matutu di bobo munai hami peboto hami di nahurang dobe hadi hamuna akka uli doh nading gemanang na akka hatapoda hurang pirdo be mungkin persejub bomuna memang hidup bol ada ni ada bata ikut kujabu do patak kokon amang baru dalani ready mah hami di siak kamang baru tani nama nami di tahun na tiul di badomu hasahatan pasa situ tiul nilas badomu hasahatan iya hora kami mamusia hululan namin na mamupus si hotang daw si bulon amang baru asa mengeliak jo aminyan dipukul lamuna tadani nang saat kami jadi songoni marate yang baru langsung ma dipanggil kami dah gabi mah tulang jadi songoni mamang namal nami ala nang mengeliak mami dipukul laman di raja ni baru nami pasar ibu asabam ma jo mang godang mula-mula los pasar nama Jadi asa di pasata dengan raja memang baru songos si dua nih. Hami hula-hula muna markasi hotang. Songoni nak sibolon ate. Asarap satom may darangi. Ibi adong sidohonom mo. Jadi abang namal nami asal di pasata mi jolo. Songon herbopir ima songos si dua nih nami.
tu rajani perboruan nami. Baik jamang nomor tu sih. Jalo hamulia kabur nami. Harus lebih nanti. Waktu soal dosi terus. Songon ima ang baru urutan nami mata nami. Gabi mapung. Ada orang sorry pasahata non songon ulus ni daging ima ulus itu rabu dohot ditam yang nami songon namang ulus itu dimuna. Jadi bola tumpe songon onak kamang baru perro nami ima opung muna markasi hotang takas do songon nabi noto muna amang baru bolo hami akapong muno nama tua jala dodo inganan nami. Jadi bolo tu penok kami akan aposo nama naroon. Bolo opung munai wawenon imaharoha tikina ngabatu. Bolo gabe ba? Sidoron nami. Gabe Las maroha di badan muna. Bolo tumpen wang sorok kami torok sofiga niat torok dohami bolo hula muna markasi hota. Hala sidoron nami. So tunggabe mangoroi sanga pilih hamuna. Bolo sidoron nami ba asirohan yang matare bata bolo tumpe holatang yang dinasida manang tam yang nami non ba simatong rohan yang matare bata hujuluan non saya di pasau ma akka sirakkapan ni rohamuna matu ma sidonon nami jadi dijo salah horas rasa nami dijo kami ma baru arang sidonon muna ciburu majolo anak do diboru dohot pau pupang guare sude mah gano opung maju mahita sude dok naso marasohotan maju dulu sekalian ada si di sana pak di sana opung muna jadi songoni mah kapapu songoni di paupu boru di son roro hami ima opung muna markasi hotang ima napasahaton ulus ni badan dohot tami yang ulus ni todi. Jadi bola tumpe songonon dia muak kapaupu. Na boyan no terpasa tami. Songon ulus na gajang sitorok rabu, nalagabi boy. Palas daging muna. Dalan nami dotong imang ido tami yang tomat tade bata. Asa anggiat di pertuani boru namyon di boto namyon. Tujuluanon. Muba maria musoron yari. Sedawat songon nama tua asa cuma nal pulpitu ini na tujuh mana sebelalu mana tu dia tak kamu tujuh luar nom mengalakka saya tu sih kamu dapotan akka persaulia matu tu asa fubado halima songon dok di nama tua asa jong main na rumah ijuk di joloni rumah keruga dia mu watong akka anak dok boru setubuan matong anak nabisuk terlalu ma boru muna akan nama nomor roha. Matu tu raja nami. Dari sokoni mak. Apa yang kamu mak? Baik musik nih nama nami. Mulak mau tempat masing-masing. Lima dohot paupu nami di son pasata mi ulus na gajang do ulus na hafal sanggia matutu tujuluanon condok nama dua lalat do sikor setu mari matutu akka anak do borumuna sudah makan nama nomor roha gabe mapu di time yang nami merhite-hite ulus historok rabon hafal matutu jalomuna pasu-pasu hujuluanon jala songot torok ni gajang di uluson torok rabuna setorok ma pinoparmuna hujuluanon ma tutu apa kamu bahan musiknya ama
Lima amang baru, Gak, son apa? dua naik, batu hamu nomor hamaranggi masada, baru non ala hamudo amang baru nomor ini roy ulau non, songon lima panggiduan nami bohang baru. Jadi songon lima amang, mulatung pisongon non rumang ni uloson, belas marwan ibadah muna, las maran tot di muna. Iya matutu. Kata nama tu nama dok, asai besi batu perlinggoman di Siboro, di Batado nomor tua. Sudah mahamu di Parorot. Matutu raja nam. Pasak ma. Jadi songon ini masih kaya markasi otang, pasak ba. Mana itaon ala kuberi kamu aka baho punami ready sudi balas rohanam. Gabe apa? Bayi do tutu akai nang burku aka bahopu aka edani dua muse. Dumpe songoni parronami holak kami nih saudi kami ni jodo parna nang arong naro ba melihat mai Tuhan ida mangda sehat tamu banon itu hatta Oh lopung molate mapu songon boru nami odak ko to hami namar sahi to damangda Oh lopung tangyak pemahami opung ku jalan nario amate narudin bah ida sorong ipabua namar sahib buri bahado nani naroha ai sado tehen bujaba maka pacariat dihamuna pajang mau murta sude banon ni Tuhan ibitari kon ni si matu amodo o makmon matutup bigan nai tehen suka bitulunai ba itaro kita non nyono makmono nani ala ni Tuhan non ba dinggam mahamu amang marsi pauliulian marsi boda-boda damangda Mole ate mapung di sebel-sebel nepung benon itu hatta gabe mapung daba maka pacariat dihamu daba ma pasu-pasu ni Tuhan Yesus di Tuhanmu naka pahupunami boru nami salutna sesahat mak tang yang hataki ba pagaja kamu ibaga sarwamuna Mole ate kurang mapung iya ulus siliano kau nama tua dawamang tolu nakawin anak tolu sama ratusan Olok maju mak Mole ate mainung jadi setabi pala nabur kunahinan opung muna olo mainung di belakangon ngasirikan pajupang alana au tinggal di hararap itu dok je mula dong pet kaulaw ni son usaha hoddo ikorro se burjok kangon jadi hami marpangiduan ikon tirwam muna ma songo jiwanya kangon ima pangiduan nami dah Wala ate menong no permen nami bulu nami dah gabi menong gabi marsi tukul-tukulak kamu hubereng nakingan tulunay na sumanguli bah borak na HP ng perjuangan yak kakon alaw ngalaw yak kangon jadi pangiduan nami ikon dos marohamuna hamu akan na mangoli permen nami pature hamuna nonne nasumanguliyod dope terlumobi ho parmen siya kangan nate berlebas ni roha nang berberbahul nabulok ko ikon boy songon tirwam mo songon sipaknya kangod da gabi mainang gabi asa tarida haduan akangon jolman na burjuk dakya bigyon nami hatan yung manang nasungod dia siring doro tulibong bola dong akaulaon di natuat-tuat tonda jadi songon ni ma nang pe di bagasat do ni roha hamuna hatok mahamuna terhibur martangiang tutuhatay ay tuhatay do siapul akan namarsak nang pe
songonod pe poso akangon borhat sia julota alay molo martangyang hamu nagumos tutuhani say na patupaw na dusudia kanarikot di parnguluanon. Jadi songoni mak songon hata ni na tua-tua didokon tibot yang ni rumay na tumibuamat yang ni sopo nung nga noon umur niya kangon say at tibo maur muna akan naposo matuto. Jadi tungsongan ni penakingan ulos na boy tarbayan ni natuatuan opong munaon basay gajang ma pinasuni makirap siya na daw may madyo siya na jonok matuto dalong muna masudi akapasupasi ti dung tininggalhon niya kangonan non. Jadi mauliate ma hatay ipasahat tami hamuna kita sudah sahabat majomang nahu partisi jongkok kita sudah sobat oro penerajai akaraza nami lapiton nami dok kapadohan nami asa dapot sono dek nama dua dang sudah pulung nang goso sakok balia dang sudah akaraza nami nang pesibanan di tangan nami susadia bolo tumpe holon nomor sobah mi ro akaraza nami bau lima rohamuna lasma nang rohamuna ima rohon nami diamuna akaraza hula-hula nami alani di tasuhut jadi oba tu wapung nami si hotang dok si bolon asawa ma jolo musik sok bay takas jo bay ba amang
songoni ai sitio Paula Khosaloja. Jadi maula tema donon nabi matutu asas yang gia marsawaju nomor saudaraon. Saya marsaudara mau tu mamatang nami. Nang songoni matutu diamuna namangalean. Matutu apung. Suang songoni muse naking dinaroha umar soba. Di pasatamu ringgit sitiuk suara tuhami salhuna hula-hula muna. Donon naima tutu songoni dok nama tuai dabot dihamuna. Dihuturin nama ngeveng mardik dihanak kaheveng. Ngungaroha umar soba di bekamu muse mardongak keveng. Jadi songon ai sitition saya tio matutu panili muna tujuluanon. Ia tujai hamu dabok mul natio. Ia tujulu hamu dabotan perbabagan aloma. Matutu apung doli. Sanggia matutu juluan nyari boy lam tulu mehet. Nanaing sipato pamudo pe maradop nakara raja ni hula-hula buna. Jadi song-songoni pe dalam nami madok maulate mang boru. Balas marwani badan muna tarlemoy matut di muna. Songoni mang. Gabe ma apung doli apung baru. Kon nami do hamuna martungan di bagas opung doli opung baru songoni ma pangidon nami di hamuna opung nami nama mupus markasi hotang do markasi bulun. Gabi jala horas songoni mate de itu. Pasaton narak olo. Jadi songoni ma mang nolong nih. Gabi mang gabi. Ala naung marsi pasawarak kami na markulo laboru. Ala sikopat nami maulon nami. Asabay mamang namol namis songon dok nama tuai tinahui naik tio binatu panuhatan. Bay mamang si tio las pasa na tuwa. Jadi songoni matu raja ni pamurung nami. Asabek kamu majoro lagi tiar di son.